Ҫурла уйӑхӗн 28-мӗшӗнче кӑҫалхипе 8-мӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗ иртет. Унта ҫӗршывӑн кашни тӑрӑхӗнче пурӑнакансем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Пӗтӗм Раҫҫейри ашшӗ-амӑшӗн пухӑвне ҫулсеренех вӗренӳ ҫулӗ умӗн ирттереҫҫӗ. Вӑл видеоконференци мелӗпе пынӑран унта мӗн сӳтсе явнине кашниех онлайн мелпе пӑхма пултарать. Вӗрентӳпе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Федерацийӗн ҫутӗҫ министрӗ Сергей Кравцов хуравлать. Вӗсене маларах ОРС 2021 пӑнчӑ.ру сайта та ярса пама пулать. Унсӑр пуҫне Ҫутӗҫ министерствин социаллӑ тетелсенчи страницисенче те вырнаҫтарма пулать. Вӗсенчен чи ҫивӗччисене пухура сӳтсе явӗҫ.